Phai de. To finally ang tabok harungo thangwi kaisa khela khai phaikha, but phari ang lengo lengo, chagu thugo, chagu thugo ni bakhan phaikha, oboni bagwi ang training de kisa harungo try khai. Je akhe kongwi isuku bo, je ani bokhorok isu borok phan ang nebo phariya. Hingke aro je khe kongwi haroknani obo phariya. Sikani basa. Hingke nongni bore basa khwlai comment khai sadi teng khe. Hingke ang gini khe kesa khaimani bisi onek gorom mai suka. Hingke ang every morning try khainani choi tongo tei koyasoni. Hingke ang morning go basa khangkai ani nok phalka nok huka. Hingke ang 4 o'clock rogo bachago, hingke bachai paimani pore ang ani house rok clean khaio, hingke tapore hingke ang khela khaini thangkha, hingke khela khai tabuk kesa, tani ke gorom o twi kumani hamya do, bisi gorom o twi kukha hingke lung narwkni chance tongo. Hingke oboni bagwi ang tabuk kesa fan bajai lajak, kesa rest khe paikha hingke twi kunai, hingke ojang hingke phone no thwngwi gormaikha, hingke ang ani vlog o borok ano comment khai swngmani ang onek bar no sajak ani para Dumusora, Dumusora hinwi. I think so bok obo naiya phano wngwi mano o vlog. Ang je samani hingke oboni bagwi ano borok swngo tabuk baroni para boro hinwi ang comment nukjak hingke ani para wngkha Dumusora go hingke aro ani video no like khaini ta palokdi hingke subscribe khaina ta palokdi comment khairodi hingke ang nokno kesa, please, please ang nokno aswk khe request khaio, ani Facebook page no kiya follow khairodi ang. Facebook rogo ta khai ang obono link roi ro ang siya Instagram rogo. Aswk phunuk ringya, aswk phunuk thwngya ba. Hingke video rok edit khaimani bo simple kaisa khaio ang. Hingke ang screen khai upload khai rojak YouTube o. Hingke please ano khe follow khai rodi nok. Ang tabuk mai chepaikha, hingke chini parani actress bo kam khai tongo, hingke bona tang itogoi tongo do, hingke dara songno ro, hingke bo bomo hai hong kesa nai, kesa bono video khai gano. Hingke tak actress itogo. Boni short film rokbo nai nai di. Nai nai. Album rokbo tongo. Bumung tang palai tongkha. Ang link roi ronai. Nokoro haboi. Ano support khai manai keno khai di. Obono khe thap chiri bani mokol nosto wngnai. Bokhorok. Aha, bokhorok. Bokhorok goro mani no. Ba nobar sipsi bai tongo tini. Phanok songo chwng, phanok bwtwi. Hingke wak nok, wak nok duita, wak nok tai tongo. Oro kaisa hingke oro jaga hingke tabuk hingke je o mejar khai lajak, oro hingke bathroom bai toilet khaini bagwi nio wak thui tongkha. O chini thaibung bohang. Kiyo bangke chini bagan nokore sa. Thwi soya je soto tok. Ta ani ang rang bro liya. Bai peke rang bro liya. Bai bibi jom tiyan solga ro lai. Masa mani bo. Baba! Bakla, sakana bakla khe, ang rikho nai sana yong na. Ang khai manager babu ta, kaham khe khai di. Hai hingke khoksa pana mangala. Phiya ba. Oi, sorry, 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 rok chini ang pal bai sei. Sorry, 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 rok phainai. Rang ma phai janai nele hor ka jara. Lang nung. Raju bura buna khai tipo. Sari biji phaikhe sai rogo.